Well, I'm passing a message from a special somebody. I'm sure you're gonna get the idea from the ways that I'm gonna answer. She said, utheme kubuka wathi ntanga zamashinga uwathatha phi lamehlo okungibuka ngeso lengilosi wathi ngibuka ngamehlo uyiwona kanye lamehlo owake wangibuka ngawo qede konke kwakhanya nasemehlo nabantu ngabonakala ngibuka ngamehlo wena uyambona athi ntanga zamashinga uwathathaphi lamandla uyazi ngikuthula isigqoko ngikwethesa ubhabhele gwalagwala awuvuyi indoda nkosazana awulona igwala athi ukwazi kanjani ukuphenduka ifindo kanye nentambo ke ubambe nali ithawu wathi sona kanye lesandla owake wangiqhawula ngaso nephutha kade zonke izinhlanhla zawela ngakumina wathi ukwazi kanjani ukuphila ezulwini nakumina enhlizweni athi ukwazi kanjani ukuba umzali wengilosi kanye nengilosi uqobolwayo wathi ntanga zamashinga ubuye ukhumbule ukuthi umdala anibona ontanga phana kutheni naqophisana ngokuphenduka iphakade uwena izolo uwena namhlanje ntanga zamashinga uwena naphakade wathi njengengilosi ngifisa ungembulele imfihlo yokuthi kungenwa kanjani ezulwini wathi emncintiswaneni wena uqophisani ubuye usuzothatha indondo indebe yakhe iyacicima impela okuhle nomusa kuhlala ngakuwena wathi unokufisa ngisho ukuthatha inhlabathi okade uhamba phezu kwayo ahambe nayo endlini afika ibuke ayifunde wathi ufuna ukufunda uhambe ezinyathelweni zakho wathi komshaya ngesikhoma sakho senkece impela isandla sakho siyabusisa ezifihle kuwena ezifihle kuwena esamkhonyana loyo athi umama esibelethweni ngabusiswa ngezintombi ezinhle nizokhulumela owazalayo ngingumzali ongazalanga owazelula amathambo wathi gabi ngenzalo yami eyangikhiqizela intombi enhle wathi isandla sami sihle ngoba siyabusisa bayazozinhle ngabakhulisa ngomkhuleko kababa wethu osezulwini sewumfihle labantwana bami ngaphansi kwesandla sami somusa angifuni lutho ngenzalo yami wathi umagcina wami lona owavundla kwesami ngasikwazi inseka wathi lesi siwombe sohambo olusha olubheke kwamathanda nhliziyo emqondweni ngiyasibeka wathi ze uhambe ngokucophelela thando lwami lokugcina lapho uyakhona ngiyokufikela kuqala ngomkhuleko wathi ze ungakhohlwa iqiniso lemihla liyisikhathi sokuzivikela komhlaba ungehlule umhluleka ukhululeke ubhekile nomulele ukhule ubhekile nomulele wathi ungakhohlwa isithembiso semizwa kuyoba uthando kuphela ingoma yokugcina ukhumbule ukuthi lapho yakhona uyomela mina engaba uthando lwakho lokuqala usaseyishule mbuni kaManekwala wathi awuzahamba kanjalo isitshalo sami
wathi yakwabani le nsizwa engephuqa uthando lwami. Oh hey uMagcina wami wewele. Wathi yeke ubuhle obungaka ebengibona njalo uma isethi ngiyacela mama. Ikhono likandodakazi lokukhanyisa yonke indlu sakuyibhanyazelisa ngokumamatheka nje kukodwa. Wathi hawu lenhliziyo yakho emnene ubobaphathela yona naphambili lapho uyakhona Mthiyane Ngqoboka sokhulu sikhangane sakha ngamadoda. Ubobaphathela yona naphambili lapho uyakhona. Wathi unomoya omuhle engazathi wetshiwa ezulwini. Ngilozi yami yokuqala yakomhlaba waze wamuhle sonkontshana usuhamba. Wathi wena ngiyokubamba ngomkhuleko ngisho sengiwelele nangaphesheya kwelizayo. Wathi uyohlala unguMagcina wami uthunjana wami mina nawe sihlanganiswa ukhalo. Wathi inongwane yakho iyasikwa kuyena ngakho kuyokuzwa ngaso sonke isikhathi umukhalo. Wathi awusaphinde savuleka futhi esakho isikhala. Wathi amagagasi agubha inhliziyo igubha amagagasi ishaya izikhalanga. Uthi awulwaze lawuphetha kahle uthando lwakho kwathina singasakhalanga. Wathi buka isithombe sothando oluhle singalakha la. Wathi bawojabula abayobona ukufudumala kwesandla sakho. Intokomalo yolimi lwakho impatho amahle bangofakazi simphiwe yinkosi uNtombela. Mthiyane Ngqoboka sokhulu sikhangane sakha ngamadoda sonkontshane Mthiyane Ngqoboka sokhulu Mthiyane Ngqoboka aba uthando kuphela ingoma yokugcina.